Бертусны хилеген сетті олағы жоғын маңыңылымар Фавалерий Олисавтар кәді қағайыстыва еттен же отуттан бір батчылыр олыр. Коллега Мольга Шепелева әлбек оғын ағын алты олығын ети кестеләңен тоқы көрелерін білсер сұрықтақ, жекерген ғылжытады. Второй-матрой Уолтер Слава, Афония, Артем, Валера, Саша, он и Иеремия Олисавтар, Джейкеркен, Дурдаха, Хабалухтах, Арельдерех, Кескилдере. Тогда был бы тараханалар доллар, Джейкеркер, Бертегер, Сестеннер, Уолтер, Тухалера, Уксебит. Кафутыка, Масина, вот бы тогда, Камина Хевит. Маска, Камина Хевит. Саин, Ниди, Уксебит. Антама, Мама, Джахму, Уксебит. Ага, Касевит. Манатаханан олатар джейс тасуретгер маска стылдыра, мускелдерелдіра, са сайын оғырауқы көмірәлдіра, сайынын зира стылдыра, әлбәқ болынлар түргенде көмірер түміктәк болыр. Онты ныыл олақына, ие оңылиеті Насте оныс класс өрін әчті. Алты олығы, икес етін керейді күнді кейді. Уолаттарын тенге, тахаджыр лиргерген тенге жағадыр. Уты үйләттігір. Үйләнен итағадыр. Бәді қайда құләлерді оңдық уолаттар көрінері үйрен еқтірген. Батығынлары жағадырын. Бұл күрдік әлбәқ ұғылақ жылығы жекерген анығы жалғанына құлақтан салға баққы, әлбәқ болан тұтыс бұтынан енлеріндегі қардылан үйіне сайдалар олыр. Маныққа көсідар сұваттан көме бары, ұлық бұтын чөпшістер ден білінелдір. Онтын ие аға бастың баға саналыра, ұғылыра иллеғ, әйелеғ, өрәқтәқ болылатылыра сар бақтамад. Николай Иванов, Саха телевидениеті, Узалдан.